Короче, цхьа ши де хьалха нохчийн кӀантана йиттина хилла бара разведка, церан ГРУ разведко, цу кертахь ша болх бо шо нохчийн кӀанта столовый чохь цхьа, короче, ойхьаздарш, нохчийн зударшна хьалха цхьа ойхьаздарш дийча. Из-за этого цу керта болх беш болу контрактникаш бац, цара нохчийн массо а ваьшах кхетта, цара, короче, церан разведкан етташ движение бара-кх. Цу керта болх беш волу кӀанто яйтинера суна видеош, цо иштта. Короче, тема какая там была? Столовый чохь гӀазкхи хилла шайн лаьтта, ну, разведка ю кхуза. Разведка хилла шайн лаьтта, шайн йома хьаюьйцуш. И, ну да, юха начали шайн боьха къамел дан болабелли зударшка, да. И цига нохчий тӀегӀоьртина цу зударшна. Нохчий тӀегӀоьртина, цхьа дов даьлла, йиттина цара нохчочун. И потом раз-раз нохчий дӀаваьшах кхетта бара, как, короче, мясорубка там понеслась. И Дала тохар дара цигахь хилларг. Цундела шайн йогӀург инзаре, ас бахьа, инзаре чӀогӀа хьаэцна цара шайн йогӀург. Цхьа ши-кхо де хьалха хӀокху Востоке, разведке цхьана гӀазкхичо хӀокху Шуьйтара цхьана нохчичун йиттинера. Тахана полностью кхаа ротан, разведка кхаа ротан Востокерчара бишка дина кху видео тӀе гуш ду полностью. Беттан мера цӀеш даош. Цхьа исс больнице ву баха царех, разведкерчарех. Короче, полный Восток хьалаайина, полностью, короче. Йиттина-кх царна. Шайн кера вогӀу-вогӀу шаг Ӏа кагваш. Офицер, ца офицер, малик хьа кера вен-венчун и тухуш. Сомудин нохчичо, нохчичун йиттина аьлла движение тӀе.